Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugangon niya na aldaw sa tuyang pinagseselebrar ang solemnidad kan Corpus Christi o ang hawak ni Kristo. Sa Eucharistia, sa pagselebrar niya to kang Santa Misa, kita nagtutubod na ang tinapay tunay na nagiging hawak ni Kristo, asin ang arak tunay na nagiging dugo ni Kristo, bilang pagpahiling, pagpamati kan sa iyang danay na presensya, asin sa banal na komunyon, tunay na si Jesus ang satuyang inaako, tanganing kita siya maging parte kan satuyang buhay, asin kita maging siring kay Kristo. Matugang ako untan sa tong mga kasalan, tanganing magkaniog kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at tulinungan sa mga taong marahay ang Umawi ka, pinurukyaw mi ka, pinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Dakula mo, pamurawayan, kurangan na Diyos, Diyos, podero kan Diyos, mati ka naman. Ika na nagpapara kan mga kanalan kan kinaban. Maheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kuaan sa mong pagmahera, ika na nagtutugaw sa to ka naman, kairati kami. Ay kasana at banal, kasana at kagurangan,
ka sana anurog mahalang ka. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo sa nagulawayan kan kusama. Mamibi kita, O Diyos, sa makangalas-ngalas sa sakramento, nagwalat ka sa monin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasa na mimibi kami, nasasiring na paggalang kan mga banal na misteryo, kan sa imong hawak asin dugo. Padagos ming mamatean sa mo, an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay sinagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa mga babasahon. Ipinapahayag kan babasahon na si Yahweh da nagpabaya sa mga Israelita sa paagi kan pagtao sa indaning kakanon mantang yaon pasinda sa disyerto. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Deuteronomio. Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos 40 taon na sa disyerto. Tanganing mapakumbaba ka, mabalo ka asin maaraman kung ano an yaon sa imong puso. Kung uutubon mo an sa iyang mga tugon o dai. Pinakumbaba ka, ginutom ka, pinakakan ka kan manan na daimon aram. Ni aram kan sa imong mga magurang. Tanganing ikapaaram sa imo, nabako sa tinapay sana, mabubuhay ang tao, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kan kagurangnan, mabubuhay ang tao. Tibaad magdakulaan sa imong payo, asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos, na iyo sinagpaluwas sa imo hali sa daga nin Ehipto. Sa harong nin kauripnan, sinagpalakaw sa imo sa disyertong dakula, asin makatatakot, mahalas na marara asin mamatak, pahang runa na mayo nin tubig, sinagpabuluwak para sa imo nin tubig hali sa gapong silise. Sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na daiaram kan sa indong mga magurang. Tanganing pakumbabaon ka asin tanganing baluon, para mawarasan kanin karahayan sa katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pag umawon ang kagurangnan Jerusalem. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo Sion. Tapinakusog niya ang mga trangka kan sa imong mga pintuan. Binindisyonan niya ang sa imong kaakian sa laog mo. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang sa imong mga sagkudan, kinigibo niyang katuninungan. Sa matinggas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga. Asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Inuusip ang sa iyang tataramon ki Jacob, ang sa iyang mga kaabutan asin mga pagbuot ki Israel. Dain niya iniginigibo sa gabos na nasyon, ang sa iyang patakaran dain niya ipinapaisi sa iba. Alleluia. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ipinapahayag ni San Pablo na kitami na ako kan hawak ni Kristo. Iini ang nagsasaro sa sato bilang komunidad na nagtutubod sa kagurangnan. Anay kaduwang babasahon.
Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Anko pa kan bendisyon na binibendisyonan ta, bakong parapakinabang iyan sa dugo ni Kristo. Ang tinapay na binabaak ta, bakong parapakinabang iyan sa hawak ni Kristo. Huli ta saro sana ang tinapay, saro sa nakitang hawak. Kita nadakol, takitagabos nakikisalo sa saro sanang tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindugpuan ka, boss, para sa pagrupyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. an pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay na huminilig hali sa langit. Ang magkakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sakuyang itatao, iyon sakung laman para sa buhay kan kinaban. Nagpairiwal-iwal ang mga Hudiyo na ansabi, paano kaini sato ikakapakakan ang sayang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa indo, kunda inindo kakanon an laman, kan aki kan tao, asin inumon an sayang dugo, mayo kamong buhay sa saindo. Ang nagkakakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo, igwanin buhay na daing kasagkoran, asin bubuhayon ko siya liwat sa huring aldaw. Taan sakong laman tunay na kakanon, asin ang sakong dugo tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sakong laman, asin nag-iinom kan sakong dugo. Sako nagdadagos, asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay huli kan ama. Siring man ang nagkakakan sako, siya mabubuhay huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit, bakong siring kan kakanon kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Ako mao sa imo, Kristo. Tukaw tabi. Diyos maray na aga po sa indong mga tugang.
Ngunyan na aldaw sa tuyang pinagseselebrar an saro sa mga pinakamahalagang misteryo kan sa tuyang simbahan, iyo an Corpus Christi o an hawak ni Kristo. Kita bilang sarong simbahan nahimo huli kan Eucharistia. Sabi ni Papa Juan Paulo II, the Eucharist builds the church. Kadaklan sa to na nabuhay sa irarom kan pangataman kan simbahan asin bilang mga Katoliko nasa sentro asin puso kan sa tuyang pagkakatoliko iyo an pagselebrar kan Eucharistia. Siguro mayo po ning simbahan, mayo ning masasabi kitang simbahan kung mayo ning Eucharistia. Siguro mo sa mga peregrino o kaya mga pilgrims sa Europa, an enot na maobserbahan po kan sarong naglalakbay, iyo na tano daw ta halos kada kalye na magkahararani iguaning mga simbahan. Yan ang inot pong kadaklan nakahaputan kan mga pilgrims. Halos kada mga harani pa sa ng distansya, iguana naman ng mga kapilya o simbahan. An kasimbagan po iyo an debosyon sa Santa Misa asin sa Eucharistia. Siyempre po parte kan buhay ni sarong Katoliko ang makapagsimba bako lang Domingo kundi kung papagkanigoon gabos na mga aldaw sa simana may panahon kita na makapagsimba. Asin ini parte kan sa tuyang pagtalubo sa pagtubod asin pakisumaro kay Kristo sa Eucharistia. Namumutan mga tugang ining sa tuyang pinagseselebrar ngunyan aldaw, iyo po ini ang dahilan kung tano ta kaipuhan kitang magpasimbahan sa aldaw na Domingo. Asin hindi po kita masatisfy na kita nag-a-attender sa misa sa paghinanyog sa radyo o kaya pagdalan sa TV o sa paagikan live streaming. Ano po ang dahilan takaipuhan na kita magpasimbahan kung mayo maning seryoso o magabat na kaulangan, siring baka kang kahilangan o kagurangan? Iyo po ini dahil sa pagsimba, mahalaga po na nag-aako kay takan Eucharistia. Asin yun po, pinahiluwanag sa tuya, naklarado sa Ebanghelyo, na nag-aako kay Kristo, tunay na magkakaigwa, nin buhay, na daing kasagkoran. Para sa ibang tao po, dipisil na akuon ang katotohanan na sinasabi sa Ebanghelyo, katunayan sinabi sa tuya, nagpairiwal-iwal ang mga Hudiyo na ansabi, paano kaini sa tuya kakapakakan ang sayang laman. Siguro kung ita-translate taman sa lingwahe kang panahon, paano na ang tinapay maging hawak ni Kristo? Paano na ang arak maging dugo ni Kristo? Kaya kung kita naghahapot sa mga panahon ngunyan, paano na iyang sa pidasong tinapay o ostya, paano dyan si Jesus magiging presente? O kaya paano sa pagkonsagrasyon ang sarong ordinaryong arak maging tunay na dugo ni Kristo? Bako lang po kamo ang naghapot ka iyan, may mga nainot na po na naghapot ka iyan. Maski nga ni po
sarong padi, igwa pong istorya na minsan may sarong pading Pranses. Naglalakbay po siya pasiring sa Roma haling France, as in yaon habang siya naglalakbay, yaon ang sayang pag-isip-isip, ang pagduda kung paano na sa konsagrasyon tunay na naging presente si Jesus. Kan siya magbisita sa sarong lugar sa Italia na ang pangaran Orvieto, nangyari ang dai niya inaasahan, itong tinapay na sa iyang kinokonsagrar, nagkaigwaning dugo durante kan konsagrasyon. As in, ini po ang saro sa mga Eucharistic miracles na nangyari kan 1263. And duman sa lugar na ito na ang pangaran Bolsena sa Orvieto, nangyari po ang inaasahan na ang tinapay naging tunay na laman, asin nagpuon na magdugo. Asin itong tagdo o turo kang dugo, yaon duman po nalalaag sa corporal na inaapod na iting panyo pong linalaag sa lamesa durante kang konsagrasyon. Kaya ang bareta po naglakop sa lugar na ito, asin puon kang taon pagkatapos kang taon na iyan, 1263, 1264, ang Santo Papa kaito si Urban IV pinag-extend ang selebrasyon kang Corpus Christi sa bilog na Kinaaban. Kaya ini pong sa tuyang ginigibungo niyan nakapiestahan, nagpuon pa kang 1263. Huli kang eksperyensyang ini duman sa Orvieto sa Italia. Of course, may iba pang mga popular na mga istorya kang milagro sa Eucharistia, siring baga kang Lanciano. Kasupag upong aga, nagkaigwaning prosesyon siring sa satuyang nakagawian, asin kinakanta niya to ang Tantum Ergo, asin ang O Salutaris. Iyan po pinag-compose ni Saint Thomas Aquinas kang 1264. Immediately pagkatapos kang milagrong iyan sa Orvieto. Asin, poon kan mga taon na iyan, nagkaigwana po, nagdevelop po ang debosyon sa Eucharistia. Namumutan ng mga tugang, kita bilang mga Katoliko, ini ang aramtan na ang Eucharistia, iyo ang nagtataoning buhay sa satuya bilang mga Katoliko. Asin iyan po ang dahilan, sabi ko nga ni, nakita nag-a-attender ng misa kada Domingo, tanganing bot nyatong maka-encuentro si Jesus sa paagi kan pag-ako nyato kan komunyon. Iyan po ang dahilan, kung nakakagawi kita sa simbahan, nagge-genuflect kita, taaram ta na si Jesus, yaon sa tabernakulo. Iyan po ang dahilan kung taano ta may ilaw dyan sa tabernakulo. Iyan po ang dahilan kung taano ta bibisita o naghahapit kita sa perpetual Eucharistic adoration. Iyan po ang dahilan kung taano ta igwa kita ning lamesa na nagugubingan ning puti. Asin, hinihunguhata na maging banal, konsagrado ang lugar. Iyan po ang dahilan kung taano ta kaipuhan na magsulot kita ning tultul na gubing kung kita nagsisimba. Taano, gabos iyan pagtautan ning respeto sa kagurang na tunay na presente, gabos na oras, gabos na aldaw sa simbahan. Iyan po din ang dahilan kung taano ta kaipuhan na ako unta si Jesus sa banal na komunyon na malinig ang satuyang kamot. Sinisiguro ta na dai mahulog ang ostya sa salog o kaya maski ang mga tada o rakdag mayong dapat na
madisikrar. Kaya iyan po ang mga dahilan kung halimbawa may mga pagkakataon na ang simbahan na nadidesecrate. Siguro na isihan nindo po itong nangyari kang sarong simana duman sa Vatican, igwa po ning sarong lalaki na tuminindog duman sa altar na nakahuba. Asin, igwa siya ning siguro, igwa siyang nakasurat duman sa iyang likod, mapapadapit sa pagtauning atensyon sa Ukraine, mga political ideologies. Pero napasubra po siya dahil niya ginalang ang altar kang kagurangnan. Kaya kang aldaw na pagkatapos kang pangyayaring ito, nagkaigwa po ning pagpenitensya duman sa Vatican dahil sa desecration na ginigibo. Minsan po may mga simbahan na minsan either hinahabon ngaya itong ostya o binubuksan itong tabernakulo, pinagkuriyat itong mga sacred species, ang mga ostya. Ano ang sunod pong ginigibo? Sinasarhan po ang simbahan ning sarong simana o siyam na aldaw. Tagigibuhon po ang pagpenitensya dahil sa desecration na nangyari. Iyan po, apektado po ang komunidad pag may mga siring na pangyayari sa sarong parokya. Bilang pag-emphasize niya to na bakung simpleng violation ang ginibukan sarong tao. In fact, saro po yan sa mga inaapod na po niya to sa simbahan na punishable offense kung ang sarong tao nagdesekrar kan sakramento. Almost like pwede siyang i-excommunicate dahil sa ginibo niyang magabat na kasalan ng pagbasang-basang kan hawak ni Kristo. Iyan po kita. Araw po kayan kahalaga para sa tuya ang hawak ni Kristo. Kaya every time po na nagse-celebrar kita kan Santa Misa, naghihingo kita na maitao kay Kristo ang maninigong paggalang para sa iya. Kaya kita nagge-genuflect during consecration. Kung posible, maluhod talaga kita sa maludok na buot. As in, pag nag-ako kita ning komunyon, bako lang pagkaako ta kang komunyon, ibubulsa ang ostya. As in, kung gagamiton sa ano man na ilalaag sa kung anong ilalaag bilang anting-anting, bako pong siring na, bako pong tamang pakasabot iyan kan Eucharistia. Ang Eucharistia po, bako para sa ano man na bagay, kundi para sa kabasugan kan sa tuyang kalag. Kaya maninigong paggalang ang dapat na itao niya to sa Eucharistia. Kaya namumuta ng mga tugang ang aldaw na iniliwat pagpapagirumdum sa tuya na habang may pagkakataon, kung maninigo, kung mayo mang kitang magabat na kasalan, sa tuyang akuon si Kristo sa maludok na paagi sa banal na komunyon, asing kita naglalaom na ini ang magdadara sa tuya sa kabanalan. Aram ta po na mayo ning santo na dai naging santo kung mayo siya ning debosyon sa Eucharistia. Siguro mag-isip ka ning santo na mayo ning debosyon sa Eucharistia. Siguro sa pag-adal pa sana, pag-assess kan sa iyang buhay, ang enot na hahapoton sa sarong tao. Ano lamang ini nagsisimba? Ano lamang ini nag-aako kang banal na komunyon? Ano lamang ini igwaning panahon na magbisita sa simbahan? So, magayon pong ikonsiderar ta ining bagay na ini, ang buhay ta mayo man ibang katuyuhan, kundi maging banal, maligtas, asin makasaro sa kagurangnan. Amen. Tindog tabi sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutupod ako sa Diyos ang makakamhan.
ka, asin ki Jesu Cristo. Kagurangan ka, pinangida muli ka ng Espiritu Santo, sa banal na simbahan ni Virgen Maria. Pinasatitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo. Uminilig sa mga galan, kani katulong alam, nabuhay liwat ale sa mga galan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, ale duman mapalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagturan. Matugang sa pagselebrar kang kapiyastahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, masari kitang mag-atubang sa presensya kan Ama asin magdulot kan satong mga kamautan. Ang satong simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magtulubo sa pagpahalaga kan Eucharistia, ang tinapay ning buhay, sa pagsilibrar kan Santa Misa na may tunay na pagkasabot, asin urog na kalulukan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan sa pagpaurog kan pagkamuot, katanusan asin katuninungan sa satong komunidad. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang mag-ako sa Diyos ninranga para sa nagluluyang hawak, asin kaumawan para sa espiritong nalugadan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa buhay na daing kasagkuran, sa langit nun nakahadian kan Diyos. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tinawaan mo kami, kan hawak asin dugo kan sa imong aki, bilang kakanon asin inumon sa samong paglakbay sa kinaaban. Warasan na sa pakisumaro niya mo sa iya, magkasararo kami bilang mga miyembro kan sa imong hawak, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulot.
Pindog Tabi. Mamibi ka matugang tanganan sa kuwasin sa idong atang magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan an atang sa imo makamot para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa paginabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asing katuninungan na makangalas na ipinahayag kan mga idinulot na atang uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na dana asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkuran na padi sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kaini sa pagrumdom sa iya. Pagkinakan mi ang sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo kami napapakusog, asin pag ininom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahugasan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Tiklot Tabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pamanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayong mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos na sabi, magako kamo gabos asin maginom kaini. Tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom mga kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakat sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man giromdumas sa iyong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, ang mga panahon. Tindog tabi. Natukluan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Yari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Ang sabong akanong sa rualda, itaong mo sa muyangunya, asin patawadon mo kami sa sabong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya po ang mga nakakasalan sa buyan. Asin na kami pagdarahat sa sugo, kundi ang nawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos ng kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Siring man ang kaurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are paghilingan sa mga makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace. Tiklod tabi. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalang kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigon ay kang magdagos sa sakong harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan.
hawak ni Kristo. Amen. Tindog tabi. Mamibi kita.
Kagurangnan, amimibi kami, gibuha kaming mabasog giraray, kandaing sagkod na bunga, kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninong ngunyan sa pagkisumaro kan mahal mong hawag asin dugo, ika na nabubuhay asin nagahade, kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po sa halipot na panahon. Pagkatapos po kang misang ini, igwa pong meeting ang Parish Pastoral Council. Ikadua po sa maabot na Hunyo 19, mapuuna po ang pagbisita kan imahen kan sa tong mahal na ina, Nuestra Señora de Katipanan, sa mga barangay, asin sa mga institusyon. Asin sa sa 30 kang Hulyo, iyo ang ika-60 taon kan pag-corona kiina bilang patrona kan Nabwa. So sa tuya pong suportahan ang mga aktibidades sa mga aldaw na iyan bilang pagrumdom kan kan sa tuyang mahal na ina. And then kan nakaagi pong Domingo, pinag-announce po na digdi po sa tuyang parokya, igwa ning maabot sa 60 mga estudyante na nagkaklase sa Nabwa National High School ang nakapasar sa entrance examination sa Holy Rosary Minor Seminary. Dakula pong number na nakapasar. Alagad igwa po ning second screening na gigibuhon sa Minor Seminary sa Hulyo 12 as in 13 gayod. Gabos pong mga nakapasar, igwa pinagsuratan po. Alagad hinahagad po nyamo an sa indong suporta sa mga aking ini na nagmamauot na maglaog sa seminaryo. Alagad saro sa mga kaulangan kaiyan, siyempre ang sa indang ang asistensya. Kaya kung willing po kamo na magtabang, later on i-announce mi po itong nakapasar sa second screening, and then kung willing po kamo na mag-share, so sa tuya pong gigibuhon iyan tanganing mas dakol na bukasyon po. So far po kaya duwasan na ang yaon sa seminaryo tanagikan sa Nabwa. Dakulang parokya pero duwa lang po ang yaon sa seminaryo niya na nag-aadal. Kaya po suportahan po niya to ang bukasyon sa pagpadi. So salamat po sa indog boss. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, anama, asin an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.